Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджын ам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун. Уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист зелн ӕлхуйни хузӕн ачи бон дзорӕн 1933 анзбӕл. Ӕнцон ӕма сабур рӕстӕг на адтӕй. Зӕнхӕ цӕфсуй, уотӕ нгъизтӕй зӕгъун берӕ бӕстити туххӕй. Ӕгас геополитикон къартӕ фезмалдӕй Германий хецауи бунатмӕ ку рбацудӕй Адольф Гитлер, немуцаг фашистити разамонӕг. Фудрӕстӕг ӕма фудадӕймаг ӕрбахастонцӕ тухтитӕ. Ечи рӕстӕг Америкаг Еугонд Штаттӕ равзурстонцӕ нӕуӕг президент, рамулдта Демократон партий минӕвар Франклин Делано Рузвельт, цуппар хатти ӕвзурст уодзӕнӕй паддзахади сӕргълӕууӕгӕй. Ачи бон дӕр ӕй хонунцӕ хуӕздӕр америкаг президент. Советон Цӕдес адтӕй ӕригон паддзахадӕ. Е сӕйрагдӕр нисантӕй еу адтӕй уӕхӕн гъуддаг, куд фулдӕр адӕм ахургонд исонцӕ. Нӕуӕг скъолатӕ, университеттӕ игон кодтонцӕ. Алке бон дӕр адтӕй лӕвар ахургонд исун. Цард раййивта. Кӕмидӕр хуӕздӕрмӕ, кӕмидӕр ба ӕрбахаста уӕззау гъуддӕгутӕ. Ачи дууӕ загъди еу рӕстӕгмӕ хаст куд цӕунцӕ, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан нӕ иуазӕги хӕццӕ. Студий Тускъати Таймураз. Дзӕбӕх уо, Таймураз. Афтӕ хуарз, Оксана. Мӕнӕ ёмикъибал мӕхебӕл радзордзӕн. Анз разӕй диссертаци финсун райдӕдтон. Ма мӕ фӕндадтӕй тугъди рӕстӕги ечи ӕнзтӕбӕл финсун, уой туххӕй ма мӕ кастӕнцӕ етӕ гъӕздугдӕр цаутӕбӕл, хабӕрттӕбӕл. Фал кӕмӕ финсун, е ба мин загъта, уой бӕсти уой разӕй кӕци ӕнзтӕ адтӕнцӕ, ӕртин ӕнзтӕ, уонӕбӕл ниффинсӕ. Ма ӕз загътон, хенур репресситӕбӕл си уодзӕнӕй, террор мӕрдтӕ ӕндӕр си нечи уодзӕнӕй. Фал косунибӕл ку райдӕдтон, удта ӕппундӕр ӕндӕрхузи хузӕ фӕййидтон. Уой туххӕн ӕма мӕнӕ ке радзурдтон, ечи гъуддӕгутӕ дӕр си адтӕй, фал ма си хъӕбӕр берӕ гъуддӕгутӕ ӕрцудӕй, кӕцитӕ иссӕнцӕ федар зӕнхӕ, цӕмӕй мӕнӕ Уӕлахези бон, ачи бон нӕ бон уа бӕрӕг кӕнун. Ечи гъуддаги дӕ ка нийаразта надбӕл, е раст загъта, уой туххӕн ӕма ачи бони гъуддаг цӕмӕй рӕсугъд уа, цӕмӕй федар уа, цӕмӕй раст уа, уой туххӕн ниввӕрун гъӕуй федар, ӕнӕзмӕлгӕ бундор. Ма фӕстӕмӕ ку ракӕсӕн, е уӕд ечи рӕстӕги адтӕй берӕ хуарз гъуддӕгтӕ, удта берӕ гъуддӕгтӕн сӕ бундор федар арӕзт ӕрцудӕй. Адӕн ечи рӕстӕги уӕнгти куд цардӕнцӕ, цардӕнцӕ сӕхе хъиамӕтӕй сӕ хӕдзӕртти ке кодтонцӕ, фонс дардтонцӕ, зӕнхи куст кодтонцӕ, ма ечи кустӕй сӕхецӕн сӕ царди фӕразӕнтӕ кодтонцӕ. Ма уотемӕй цурд удта дзӕбӕх размӕ рацӕуӕн нӕййес. Скъолатӕ адтӕй хъӕбӕр минкъий, е нур райсӕ гъӕу Иристони медӕги, ечи рӕстӕги. Ма си хъӕбӕр ефстаг рауӕнтӕ адтӕй скъолатӕ, кӕсун ӕма финсун ка зудта, уони бӕрцӕ адтӕй минкъий. Ма цӕмӕй адӕни хатт, цӕмӕй паддзахадӕ размӕ хузӕнон цӕуа, уой туххӕн ба ахури фӕразӕнтӕ гъӕуй. Мӕ фӕразӕнтӕ искодтонцӕ Иристони парахат ечи ӕнзти алли гъӕуи дӕр фӕззиндтӕй скъола, удта уӕхӕн ихӕс сӕхебӕл ниввардтонцӕ хецауадӕ, цӕмӕй алли адӕймаг дӕр кӕсун ӕма финсун базона. Ма ечи гъуддаг ечи ӕнзти конд ӕрцудӕй, тӕккӕ фиццаг институт Иристони фӕззиндтӕй 1900 ӕсӕсӕймаг анзи. Ма е адтӕй устур гъуддаг. Нӕ адӕнӕн фӕсевӕд бӕрзонддӕр ахуради сӕ бон ахур кӕнун адтӕй, уой фӕсте ба фӕззиндтӕй 1920 анзи пединститут, нур университет ка ее. 1930 анзи ба фӕззиндтӕй нури ГМИ. Ечӕнсти кӕронмӕ ба медицинский академи дӕр фӕззиндтӕй ӕма гье устур нӕдтӕ райгон кодта нӕ фӕсевӕдӕн. Уомӕ рахезгӕй ба нур загътон, адӕн цӕмӕй цардӕнцӕ, фонси куст кодтонцӕ, сӕ дзӕхӕрати архайдтонцӕ, фал гъӕуон хӕдзарадӕн дӕр уотемӕй парахат размӕ рацӕуӕн нӕййес. Ма еченсти кӕнун райдтонцӕ еумӕйаг хабӕрттӕ, коллективизаци ке хонунцӕ, е уой, ма уоми ба фӕззиндтӕй трактортӕ дӕр, машинттӕ дӕр, ма гъӕуон хӕдзарадтӕ ӕндӕр хузи иссӕй. Едине гъуддаг. Иннӕ гъуддаг ба индустриализаци кай, е равардта Иристонӕн хъӕбӕр устур удта федар уавгитӕ. Размӕ цудан нӕуӕг заводтӕ, нӕуӕг фабрикитӕ, гидроэлектростанцтӕ конд ӕрцудӕй Уӕрӕсей фиццаг хонхи чи станци е конд ӕрцудӕй Гизелдони, майдӕр устур хаура равардта мах промышленностӕн. Еуӕхӕн гъуддӕгтӕ конд ӕрцудӕй, гьенурӕй устур нимайӕнтӕй куд зӕгъай, устур бӕрӕггӕнӕнтӕй. Гье уӕд 1929 анзӕй райдайа, 1905 фӕндзӕймаг анзи уӕнгти алли анз дӕр нӕ экономикӕ, Уӕрӕсей экономикӕ ирӕзтӕй 13 ӕма 8 процентти бӕрцӕ. Ма уӕхӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ некӕд некӕми адтӕй. Ма мӕнӕ нур ке радзурдтон, етӕ ниввардтонцӕ федар бундор, ке туххӕй тоги дӕр рамулдтан, удта берӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕ бантӕстӕй адӕнӕн, паддзахадӕн, республикитӕн. Ма ечи рӕстӕги ба куста федар адӕн. Кӕчитӕн бантӕстӕй берӕ гъуддӕгтӕ. Ма е нур науки аразӕг кай, е дин раст унаффӕ ӕвӕджи скодта ӕма ма зӕрдӕ дин зӕгъуй, цӕмӕй ечи гъуддӕгтӕ рӕсугъдӕй дӕ къохи бафтуйун. Арфӕйаг Мӕнӕ берӕ зӕгътитӕ кодтай ахуради туххӕй. Уой туххӕн ма мӕнӕ революци ку фӕцӕй, уӕд фиццагидӕр къахдзӕфтӕ райдӕдтонцӕ Ленин ӕма е мбӕлттӕ, зӕгъӕм, цӕмӕй ликбез ӕрцӕуа, ома ӕнӕ ахургонд адӕмӕй куд расагътай, уотӕ индустриализаци дӕр, иннӕ гъуддӕгутӕ дӕр не скӕндзӕнӕ. Ма ӕвӕджи сӕрмагондӕй зӕгъун гъӕуй, ечи фӕлтӕри хецауадӕбӕл кӕчи бон иссӕй ечи институттӕ, университеттӕ, цӕмӕй ами игонд ӕрцӕуонцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕнӕмӕнгӕ иннӕ рауӕнти дӕр фӕндадтӕй уонӕмӕ куд райгон кӕнонцӕ. Ма ачи бон дӕр гьенур куд университети косӕг, уотӕ нӕ синхон республикитӕмӕ ку фӕццӕуӕн, уӕд алкӕддӕр кенӕ сӕхуӕдтӕ дӕр фӕззӕгъунцӕ, кенӕ нӕхуӕдтӕ дӕр син иронх кӕнун нӕ уадзӕн. Сӕ ахурадӕ бундор Дзӕуӕгигъӕуи ивӕрд ке рцудӕй, ейӕ. Дӕ нихӕси ма дзубанди кодтай индустриализаций туххӕй, коллективизаций туххӕй. Ма мӕнӕ гӕгъӕдибӕл финст рӕсугъд финстӕнцӕ. Устур гъуддӕгутӕ си рауадӕй искӕнун ӕма мӕнӕ коллективизаци ку райдӕдта, уӕд Кавказ тӕккӕ фиццаг бунӕтти адтӕй, кӕми гъӕуама коллективизаци конд ӕрцудайдӕ. Ӕма Иристони дӕр ечи план конд цудӕй. Фал е аргъ ӕгӕр устур нӕ адтӕй. Цӕмӕй устур гъуддаг искӕнай, уой туххӕн ибӕл ӕвӕджи бафедун фӕгъгъӕуй. Ма ечи рӕстӕги унаффитӕ рахӕссун уотӕ нцон нӕ адтӕй, гъуддӕгтӕ ку райевгъуйунцӕ. Уӕд нӕмӕ ӕнцон кӕсун райдайуй, мӕнӕй атӕ скодтайнӕ, кенттӕ ӕндӕр хузи скодтайнӕ. Ма дзорун райдайӕн, фал фиццаг хатт чугъдтаг кӕна адӕймаг. Уоми ба зин унаффӕгӕнӕн фӕууй. Ма фӕстӕмӕ ку ракӕсӕн, уӕд чи бантӕстӕй? Етӕ нцӕ хъӕбӕр берӕ, уони фӕрчи нур дӕр адӕймаг дӕр ӕхуӕдӕг ирӕзуй, цӕруй, паддзахадӕ дӕр размӕ цӕуй. Фал си рӕдудти гъуддӕгтӕ дӕр адтӕй, ма уой туххӕн ба историкӕй уой зонун гъӕуй, цӕмӕй ечи зонундзийнадӕй ачи бони рӕстӕги раст унаффитӕ хӕссӕн, цӕмӕй ма рӕдуйӕн. Рӕдудтӕ ка адтӕй, етӕ дӕр ӕнцӕ ачи бони унаффитӕн ӕнхус. Уой туххӕн ма зонӕн, ечи унаффӕ, ечи гъуддаг раст нӕ адтӕй, ма ачи бон ба гъӕуама ӕндӕр хузи бакӕнӕн. Истори зонун гъӕуй, адӕни дӕр зонун гъӕуй ечи рӕстӕги ка куста. Ма сӕ нури рӕстӕги чи фӕлтӕртӕ цӕрунцӕ, уонӕн дӕр сӕ амонун гъӕуй. Мӕнӕ ахон адӕн адтӕй, ахон ихӕстӕ сӕ размӕ исӕвардтонцӕ, мӕнӕ ахон пайда сӕ адӕнихаттӕн скодтонцӕ, цӕмӕй ӕригон фӕсевӕд, нӕуӕг фӕлтӕртӕ зононцӕ, царди цӕмӕ бӕллун гъӕуй, адӕймаг цӕй туххӕн райгуруй. Гъуама чи скӕна ӕ мадӕн, ӕ фидӕн, ӕ муггагӕн, ӕ синхӕн, ӕ гъӕубӕстӕн, ӕ республикӕн, цӕмӕй зона уотид нӕ райгурдӕй, фал уой размӕ ӕхе хестӕрти берӕ фӕлтӕртӕ искодтонцӕ ин уавгитӕ, паддзахади берӕ фӕлтӕртӕ. Цӕмӕй зона ачи бони дӕр ихӕсгин ӕй, ечи рӕсугъд парахат кӕнуни гъуддаг размӕ хӕссун. Ма уой туххӕн адтӕй си рӕдудтӕ, фал ӕй ку зӕгъӕн, еу дзурдӕй, удта син ӕвӕдзи райарфӕ кӕнун гъӕуй, ечи адӕн ка цардӕй, ма ка куста, уонӕн уой туххӕн ма нин устур мулк ниууагътонцӕ махӕн. Мулки мулк дӕр удта царди куд цӕргӕй хечи мулктӕ не ниууагътонцӕ. Фулдӕр си ес раст гъуддӕгтӕ. Рӕдуд ка адтӕй, уони ба гъӕуама зонӕн ма сӕ бон мабал искӕнӕн. Енрум фарста ӕма ес дӕумӕ куд экономистмӕ. Мӕнӕ рӕстӕги ӕнзтӕбӕл ку дзорӕм, уӕд сӕ райдайӕни дууӕ дехи кодтонцӕ советон хецауадӕ. Кенӕ мӕнӕ Сталин куд зӕгъуй, уой надбӕл цӕун, ома тагъд коллективизаци скӕнун, ма е ба индустриализаци цӕмӕй кӕнӕм, уомӕн ӕхца уа. Кенӕ ба Бухарин куд дзурдта, уой надбӕл кӕми реформитӕ сабурдӕр цудӕнцӕ. Мадӕмӕ куд кӕсуй, гьенур Бухарин ку рамулдтайдӕ, уӕд тугъд ку райдӕдтайдӕ, ечи рӕстӕгмӕ Советон Цӕдес цӕттӕ адтайдӕ, мӕнӕ Сталини надбӕл ку рацудӕй, уӕд куд цӕттӕ адтӕй, уӕд ӕви фӕххуӕрдайанӕ? Нӕ экономикӕ куд ирӕзтӕй еченсти, ечи гъуддагӕн дӕнцӕнтӕ нӕййес. Ма уотӕ ку нӕ кустайанӕ карз, уӕд цӕттӕ нӕ адтайанӕ. Уой туххӕн ма Уӕрӕсе еу рӕстӕги хъӕбӕр фӕстегӕй адтӕй. Советтон Цӕдесмӕ бакосун гъудӕй гъӕууон хӕдзаради дӕр, промышленности дӕр, цӕмӕй тухтмӕ нӕхе бацӕттӕ кӕнӕн. Ма нин чи бантӕстӕй, е ба уой бӕрӕггӕнӕй ма нӕ адӕн, Советтон Цӕдеси адӕн, Уӕрӕсей адӕн бакустонцӕ еумӕйагӕй, цӕмӕй сӕхе бацӕттӕ кодтайуонцӕ. Удта еумӕйагӕй ечи устур тугъди рамулдтонцӕ, еумӕйаг хъаурӕй багъӕуай кодтонцӕ кисин бантӕстӕй гъеуой, багъӕуай кодтонцӕ сӕ барӕ, куд сӕ фӕндуй, ма чи гъдӕуттӕмӕ гӕсгӕ цӕрун сӕ фӕндуй. Хеуони багъӕуай кодтонцӕ ма син бантӕстӕй, ечи гъуддӕгтӕ сабурдӕр кодтайуонцӕ лӕмӕгъдӕр. Удта зиндӕр адтайдӕ берӕ. Мӕнӕ устур паддзахадӕй нӕхе Иристонмӕ ку ӕрбацӕуӕм, уӕд уойбӕрцӕ гъуддӕгутӕ си конд ӕрцудӕй. Енур Кавцинк, электроцинк ке зонӕм, е дӕр уӕд конд ӕрцудӕй. Ӕма ма фурдесаг ба ма е кӕсуй, ӕма е нур электроцинк дӕр, удта Беслӕни маисовый комбинат кай. Уони етӕ конд арӕзт цудӕнцӕ америкаг специалистити фӕрци. Кӕд ӕма ечи рӕстӕг Америка ӕппундӕр Советон Цӕдеси хӕццӕ политики гъуддаги ӕмбӕлттӕ нӕ адтӕнцӕ. Фал сӕ специалисттӕ ба ами кустонцӕ ма ӕнхус кодтонцӕ. Тама берӕ гъуддӕгутӕ игон цудӕй. Ма дӕумӕ гӕсгӕ, ечи рӕстӕги тӕккӕ хуӕздӕр конд чи рцудӕй мӕнӕ индустриализаций гъуддӕгути медӕгӕ? Цидӕр рӕстӕг технологитӕ ӕлхӕнгӕ кодтан. Уой туххӕй ма уони цӕмӕй цубур рӕстӕгмӕ дӕхеуонтӕ скӕнай, уомӕн рӕстӕг гъӕуй. Ма ин уойбӕрцӕ рӕстӕг ба нӕ адтӕй, ма берӕ технологитӕ балхӕдтан. Хъӕбӕр устур заводтӕ, трактортӕ ка кодта, комбайнтӕ ка кодта, машинтӕ ка кодта, уони скодтан ӕгас паддзахадӕбӕл сӕ ку нимайай, уӕд хъӕбӕр устур заводтӕ адтӕнцӕ еу миммӕ хӕстӕг, ма е ба хабар берӕ. Нӕуӕг горӕттӕ, уони бӕрц дӕр адтӕй сӕдӕгӕйттӕ. Нур ку райсӕн Магнитогорск ма Новокузнецк. Етӕ устур заводтӕ, хабар устур хъаурӕ кӕми ес, етӕ хеуӕт конд ӕрцудӕнцӕ. Гойрлой пъланкай хе тӕккӕ фиццаг адтӕй, уотӕ ма электроэнерги ку нӕ уа, уӕд ечи промышленности заводтӕн косӕн нӕййес. Ма етӕ газ дӕр тӕккӕ фиццагедӕр ӕвӕджи план Гойрло конд ке рцудӕй. Хе, уобӕл ба баст ӕрцудӕнцӕ заводтӕ, фабрикитӕ, машинттӕ, трактортӕ, комбайнтӕ, станоктӕ нӕхуӕдтӕ кодтан. Фиццагедӕр бал фиццаг рӕстӕги нӕхе технологитӕ нӕ адтӕнцӕ. Фал ӕртинӕм ӕнзти кӕронмӕ ба нӕмӕ фӕззиндтӕй нӕхе конд трактортӕ дӕр 1937 анзи Парижи адтӕй дуйней промышленной выставка Магиоми махмӕ исконд, нӕхе технологитӕбӕл исконд трактор райста гран-при фиццаг бунат. Ма ма гъуддӕгтӕ берӕ адтӕй, бӕрӕг бацӕнцӕ уой фӕсте мӕнӕ нур нӕ фӕсте рӕстугъд лӕгтӕ ма се уӕртӕ Кочити Юрик нӕ фӕсте е дӕр мах ӕмзӕнхон ма ин берӕ гъуддӕгтӕ бантӕстӕй, уӕхӕн уӕлахездзийнӕдтӕ уой фӕсте берӕ ӕрцудӕй. Е нур дӕхуӕдӕг загътай, Беслӕни Маисовый комбинат Европи тӕккӕ устурдӕр. Ма искодтонцӕ махмӕ. Ма уотӕ кодтонцӕ алли области дӕр, алли республики дӕр, цӕмӕй адӕнӕн кустбунӕттӕ уа, цӕмӕй алкӕми дӕр фӕразӕнтӕ уа, цӕмӕй алкедӕр ӕмхузон размӕ цӕуа. Ма ма сеухӕнттӕ берӕгонд ӕрцудӕй нур Дзауӕги дууинӕм, ӕртинӕм ӕнзти берӕ нӕуӕг кустуӕттӕ конд ӕрцудӕй, тугъди фӕсте дӕр ечи гъуддаг размӕ цудӕй, нур ӕй уойгас дӕр гъуди кӕнӕн. Ечи рӕстӕг мӕнӕ хъӕбӕр берӕ гъуддӕгутӕ цудӕнцӕ, ма мӕнӕ комсомол на Мурикай, уоми дӕр нӕуӕг гъуддӕгутӕ игон кодтонцӕ, ӕма сӕ адтӕй еу Иристонӕй ӕрбацӕуӕг уосӕ ба адтӕй уруссаг, ӕма газет «Правда» кай уомӕн уордӕмӕ ниффинста, ома ами берӕ ес ӕригон фӕсевӕд, ӕма цардзӕнбал ке гъӕуй, уой бон ба ӕй уордӕмӕ ӕрцӕун ӕма йӕ амонд иссердзӕнӕй. Ӕма ӕцӕгӕйдӕр берӕ фӕсевӕд кизгуттӕ ӕрбацудӕнцӕ ӕма еци кизгутти ба хонун райдӕдтонцӕ Хетӕгуровкитӕ. Ӕз дӕр ма ибӕл бафтаун, е дӕр махӕн ӕхцӕуӕн гъуддаг ӕй, уой туххӕн ӕма уомӕн лӕггадтӕй инӕлар Хетагуров, Герой Советского Союза, нӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй дарӕн, а цардӕмбал бадтӕй Валентина Хетагуров да, ма ечи рӕсугъд бийнонтӕ, ечи рӕсугъд гъуддаг рацудӕй Хетагуровское движение, кӕци дӕнцӕн иссӕй ӕгас Советтон Цӕдесӕн. Ма еуей дӕр зонугъӕу, е дӕр ачи бон нӕ гъӕздугдзийнадӕ. Цимидессагӕй цал анзи рацудӕй, ма нур дӕр ма косунцӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, устур завод, Уралвагонзавод ка, е дӕр еци рӕстӕги конд ӕрцудӕй. Мариуполи кӕци устур завод хъӕбӕр устур тухтитӕ цудӕнцӕ, е дӕр уӕд игон адтӕй. Ӕма еухон устур гъуддӕгутӕ революций фӕсте фиццаг дуйней тугъди фӕсте Советон Цӕдеси адӕм сӕ бон адтӕй искӕнун, кӕд ӕма си мӕнӕ солофун рӕстӕг дӕр нӕ адтӕй, уой туххӕн ӕма еу фидбилизӕй иннӕ фидбилизмӕ гъуддаг цудӕй. Ма дӕмӕ куд кӕсуй, ечи адӕм уӕхӕн айнӕг цӕй фӕрчи адтӕнцӕ? Федар адтӕнцӕ, ечи адӕн удтай зудтонцӕ сӕхецӕнӕй кӕнунцӕ. Е нур дзорун райдӕдта ӕма рӕстӕг адтӕй ӕма кӕсун финсун нӕ зудтонцӕ. Удта ахур кӕнун райдӕдтонцӕ ӕма кӕсун, финсун базудтонцӕ, ка рабфакмӕ бацудӕй, ка институтмӕ бацудӕй, ма сӕ царди уавӕр хуӕздӕр кодта. Мӕнӕ еумӕйаг гъуддаг ке кодтонцӕ, уой фӕсте алли адӕймагӕн дӕр ӕхе фӕразӕнтӕ фулдӕр уонцӕ. Ма зудтонцӕ, уонӕн ӕй кӕнунцӕ, сӕхецӕн кӕнунцӕ. Ма ба хъаурӕ лӕвардта алкӕмӕн дӕр кустонцӕ, ма устур гъуддӕгтӕ кодтонцӕ, удта пъланбӕл ӕй кодтонцӕ, цӕмӕй ести устур гъуддаг скӕнай, уоми гъуама дӕ фӕразӕнтӕ бамбурд кӕнай. Ма сӕ хъӕбӕрдӕр чи гъуддаг гъӕуй, уонӕбӕл сӕ исхарз кӕнай. Ма харзгонд цудӕнцӕ, мӕнӕ паддзахадӕ ка федар кодта, ма фулдӕр ка гъудӕй, адӕнӕн куст ка лӕвардта, паддзахади хъаурӕ ка федар кодта, хехон гъуддӕгтӕбӕл сӕ харз кодтонцӕ ӕма экономикӕ дӕр федар кодта, экономики фӕрчи ба социалон фарстатӕ кай, етӕ дӕр арӕзт кодтонцӕ, больничитӕ. Адӕймаг ахур дӕр кодта, косӕгӕй дохтирмӕ бацӕуни барӕ дӕр адтӕй, ӕма уобӕл ба хуарзджын чи уа, ечи гъуддагбӕл адӕймаг федар хуӕцуй, гъӕуайӕй кӕнуй. Советон Цӕдеси кӕд хуарз гъуддаг ести адтӕй, уӕд е адтӕй ахурадӕбӕл хъӕбӕр ке хуӕстӕнцӕ ӕма ке ниввардтонцӕ фиццаг бунати, уой. Уой туххӕн ӕма нур уӕд устур ахурадӕ цӕмӕ цӕун райдӕдтонцӕ, ӕма ечи хуарздзийнадӕ ба нур дӕр ма нӕхебӕл лӕдӕрӕм. Уой туххӕн ма мӕ бон ӕй зӕгъун, е нур Рохсаг дзенети бадӕд дӕ мадӕ Таиса, е хъӕбӕр устур дохтир адтӕй ӕма хъӕбӕр берӕ хӕттити мӕ дууӕ нанай дӕр фӕсинӕнхус кӕнидӕ. Ӕма уӕхӕн нанатӕ хъӕбӕр берӕ ес Чиколай. Ма хеуӕт мӕнӕ ечи реформитӕ ку нӕ цудайуонцӕ ечи рӕстӕг, уӕд ка зонуй ма ке бон адтайдӕ устур ахурадӕмӕ бацӕун хъӕбӕр устур фарстай. Фал ечи гъуддӕгутӕ цӕмӕй цудайуонцӕ, уомӕн Сӕхуӕдтӕ ин мӕн фӕндуй ӕма гъуддаг ӕхуӕдӕг не рцӕудзӕнӕй. Гъӕуама хуарз унаффӕ хаст ӕрцӕуа. Ӕма ечи унаффӕ ба хӕссунцӕ хецауадӕ. Ма ечи рӕстӕги хецауадӕн цӕхуӕн куд ахургӕнӕг, уотӕ цӕхуӕн аргъ ратдзӕнӕ? Устур аргъ уой туххӕн ӕма ечи рӕстӕги хецауади унаффитӕ, удта сӕ куст адтӕй арӕзт, цӕмӕй адӕнӕн уавгитӕ скӕнонцӕ. Кӕстӕр фӕсевӕдӕн ахур енер мӕ мади римистӕй мади Хуцау сарази, е дӕр мӕнӕ куд цард цудӕй, уой бӕрӕг кӕнне. А федӕ абон не ссӕй исахур кӕнун, фал ӕзӕнӕгӕн ба дӕсни адтӕнцӕ. Уонӕн ба хъиамӕт кодта ма си алкедӕр сахур кодта. Ма си алкедӕр царди фӕндагбӕл ӕрлӕудтӕй, удта куд сӕ бон адтӕй, уотӕ ба адӕнӕн дӕр ӕххус кодтонцӕ, ма еуӕхӕн дӕнцӕнтӕ алке бийнонти дӕр ес. Адӕнӕн хуарз ку ӕй, адӕнӕн фӕразӕнтӕ ку аразай, уӕд адӕн дӕр косунцӕ, ирӕзунцӕ, паддзахадӕй боз ӕнцӕ, арфӕ кӕнунцӕ, сӕ бийнонти гъуддаг кӕнунцӕ, удта син ӕхсӕнадон гъуддӕгтӕ ка, етӕ дӕр идард нцӕ ма уоми дӕр зӕрдӕй, зӕрдрохсӕй, нифсгунӕй архайунцӕ ӕма нӕ еумӕйаг гъуддӕгтӕ размӕ цӕунцӕ. Ма син ечи адӕн, ечи хецауадӕн устур аргъ мӕ бон раттун ӕй, удта сӕ цард кай. Уобӕл дӕр ачи бон ӕвӕджи дзорун гъӕуй, цӕмӕй ей хумӕтӕг адӕн дӕр дзорунцӕ, удта хецауади кӕддӕр, цӕмӕй ин уонцӕ дӕнцӕн сӕ ачи бони кусти. Мӕнӕ кӕци рӕстӕгбӕл дзорӕн, уом еци рӕстӕгбӕл не нгъезуй дзорун еу хузӕй, уорс ӕви сау адтӕй. Уоми хъӕбӕр берӕ хузтӕ ес. Фал гьенур ачи бонӕй кӕсгӕй, дӕ бон куд ӕй зӕгъун, гьенур махмӕ ка кӕсуй, уони бон чи райсун дӕнцӕгӕн ечи рӕстӕгӕй. Еумӕйаг гъуддӕгтӕ син хӕстӕгтӕ раттӕнцӕ, удта хъазардӕр раттӕнцӕ, ма кӕрӕдзей лӕдӕрдтӕнцӕ, мӕнӕ хая нӕ еумӕйаг гъуддагӕй ма ибӕл байархайӕн. Ма сӕ есӕ кӕрӕдзебӕл баста. Адӕймаг айдагъ ӕхе сагъӕс ку кӕна, ку нӕ ин мӕнӕ еумӕйаг хабӕрттӕ, удта раст нӕ цӕуй ма гье нин ачи бон не гасемӕ дӕр дӕнцӕнӕй. Ема номӕвӕрг рӕнгъитӕ фӕууӕнтӕ ӕма цӕгӕйдӕр ечи хуарзӕй си чи адтӕй, ечи гъуддӕгутӕ ачи бонмӕ дӕр куд рахӕссӕм. Дӕ салам берӕ, Таймураз. Цауди сӕ аразуат. Тюбетейка. Уӕхӕн ходӕ зонетӕ? Ачи гъуддаг адӕм дардтонцӕ модӕмӕ гӕсгӕ, мин фарасӕ дардтӕн ӕртиккӕгӕм анзи. Арӕхдӕр горӕти цӕргутӕ, хорискӕсӕни зӕнхити цӕргути ходӕ бауарзтонцӕ советон нӕлгоймӕгтӕ. Советон Цӕдеси рауагътонцӕ сатирикон журнал «Крокодил». Саунг паддзахади ихӕлдмӕ цӕудзӕнӕй. Карикатуритӕ ӕма фелетони фӕрчи ӕмингъӕстӕй финсун зӕгъӕм лӕгъуз партий косгутӕбӕл дефицитти туххӕй. Аци анз Цӕгат Иристони рацудӕй газет «Пролетарий Осетии». Уагъд цудӕй алли бон дӕр. Адтӕй Иристони сӕйраг газет. Нобели преми литературӕбӕл фиццаг хатт райста Уӕрӕсей финсӕг Иван Бунин. Советон Цӕдеси ачи хабарбӕл чи нӕ кодтонцӕ. Иван Бунин адтӕй эмиграций, Москва гъӕлӕс кодта пролетарон финсӕгбӕл Максим Горькийбӕл. Советон Цӕдеси рӕстӕги берӕ аргъауӕнтӕ райхалдтонцӕ. Цӕгат Иристони дӕр тох кодтонцӕ дини бунӕтти нихмӕ. Неке сӕ дех кодта. Ӕмгъузӕн ихалдтонцӕ киристон ӕма пусулмон ковӕндӕнттӕ. Дини косгутӕ берӕ зинтӕ фӕййидтонцӕ. Цӕхуӕн гъуддӕгутӕ цудӕй Иристони ачи уӕззау рӕстӕг, уобӕл нин радзордзӕнӕй Хъусати Асӕхмӕт. Дзӕбӕх хуарз, Асӕхмӕт. Уӕ бонтӕ хорз. Асӕхмӕт, ачи бон нӕ программи дзорӕм хумӕтӕг рӕстӕгбӕл нӕ. Берӕ хуарз гъуддӕгутӕ си ӕрцудӕй, фал си берӕ зин хабӕрттӕ дӕр ӕрцудӕй. Ма мӕнӕ нӕ фиццаг иуазӕги хӕццӕ дзурдтан устур гъуддӕгутӕбӕл кӕсгӕй. Ома Советон Цӕдеси чи рцудӕй, нӕ Цӕгат Иристони чи хабӕрттӕ цудӕй, чи игон кодтонцӕ, чи хгӕдтонцӕ, ӕндӕртӕ. Ӕма дӕу хӕццӕ ба мӕ фӕндуй радзорун хумӕтӕг адӕймаг, ечи устур историкон, тектоникон змӕлдтитӕ ку цудӕнцӕ, революци, уой фӕсте тугъдтитӕ, ӕндӕртӕ, уоми ӕхе куд нӕ исӕфта, уоми ӕхе куд иссеридӕ. Мӕнӕ кӕченцтӕбӕл дзорӕм, уоми куд цардӕй, цӕмӕй цардӕй. Ӕма уобӕл мӕ фӕндуй радзорун, бакӕсгӕй еу бийнонтӕмӕ, уони цард куд цудӕй. Ӕма гьенур кӕбӕл дзордзинам, уонӕбӕл нин ку радзорисӕ. Уыцы сӕдӕ азы размӕ, фӕлӕ уӕддӕр адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕрӕдзимӕ дӕттынц сӕ кӕстӕртӕм ӕмӕ сӕ нӕ рох кӕнынц. Зын уыдысты адӕмӕн ӕмӕ тыхстысты сӕ цардӕй, фыдӕбон кодтой. Ӕмӕ ӕз радзурдзынӕн мӕнӕ Хъуысаты Тогой Знауыры тыххӕй. Уыдис Заманхъулаг Хъуысаты лӕппу. Йӕ фыд уыди Того ӕмӕ уыди Хадзы. Заманхъулы бирӕ хадзытӕ уыд, иу ссӕдз уыдысты. Ӕмӕ Берд куы лӕгъди Заманхъулмӕ 1835 азы, уӕд иннӕ хъӕутимӕ сарӕзтой мӕджыт. Ӕмӕ райстой пысылмон дин. Берд йӕхӕдӕг уыди кӕсгон сиахс ӕмӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй хӕстӕг уой кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной. Ӕмӕ уӕд сын фӕндаг уыди Заманхъул фӕсивӕдӕн кӕсӕджы ахуыр медрестӕм, цӕмӕй сахуыр кӕной. Мӕ зынауыр дӕр уырдӕм арвыстой. Уым ахуыр кодта, ахуыр фӕци ӕмӕ ссыди мӕ Заманхъулы куыста ахуыргӕнӕгӕй. Ахуыр кодта ӕрмӕст кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ уже чи рахъомыл, уыдон дӕр. Уыцы рӕстӕг Хъӕстуатӕм рахъомыл диссаджы рӕсугъд чызг, Паша, зӕгъгӕ. Еме фӕндыди, курджытӕ уыди, фӕлӕ ничи уӕнди, хъалон бирӕ агуырдтой, ирӕд. Ӕмӕ уӕд Сидахъат лӕппу сӕм барвыста, ӕмӕ йын загътой, 1000 сомы ирӕд бафидджыгы. Мӕ 1000 сом уыцы рӕстӕг уыдис стыр ӕхца. Дыууӕ туман кодта хъуг. Ӕмӕ уӕд азди Америкмӕ хца кусынмӕ. Мӕ рбацыд, ме рхаста ӕмӕ фӕсӕ уыцы хца дӕр ирӕтты ремӕ хаста Сидахъатӕм. Мӕ ном райгуырди дыууӕ лӕппуйы. Ӕмӕ цардысты йӕ цардӕмбал хъӕдмадзмӕ рувас фӕхӕдзыр рарувас ӕмӕ амарди. Ӕмӕ уӕд Пашӕ йӕ фырттӕ ныууагъта Сидахъат ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ рцыд. Уыцы рӕстӕг афтӕ уыди ӕгъдау. Ӕмӕ Знауырӕн дӕр йӕ бинонты хъуыддаг кӕнынафон рцыди, уже ӕрцыди где-то 22 азы, ӕмӕ йын Пашӕ ӕрхастой. Ӕмӕ йын Хуыцау радта цыппар лӕппуйы. Мӕнӕ фыццаг Ахберд, дыккаг Берд, ӕртыккаг Заход Бобкӕ, Ирыстони Бобкӕ зыдтой, цыппӕрӕм Уосмӕн. Ӕмӕ цӕрын райдыдтой ӕмӕ ӕрбалӕууыд иу 1900 дыууын фыццӕгӕм аз. Ӕмӕ уыдис паддзахад рауагъта ахӕм не взӕгы ног экономикон политикӕ. Адӕм уагътой кусын. Мӕ чи зӕххы куыст кодта, чи фосы куыст, чи хӕдзар арӕзта, мӕ схъӕздыг сты. Ралӕууыд 1920 аз, мӕ сын загътой, уӕ фос, дам, колхозмӕ ратӕрут, ӕмӕ, дам, уӕхӕдӕг дӕр колхозы кусут трудодентыл. Адӕм нӕ фӕндыди уыцы хъуыддаг. Уыцы рӕстӕг махӕн нӕ схыз Аманхъулы мӕ Цомартатӕм уыди, сӕ ус хуынди Сымыхан. Мӕ дам тынг хӕстӕг цардыстӕм. Мӕ фыдымад мын-иу дзырдта, ӕнӕ кӕрӕдзийӕ, дам, нӕ къӕбӕр нӕ хордтам. Мӕ сӕм уыди 1000 фысы, цыппар лӕппуйы фыртин. Ӕмӕ йын сӕ фос колхозмӕ батардтой, сӕхи та Сыбырмӕ. Адон дӕр сымах нӕ хъӕуынц, зӕгъгӕ. Махӕн нӕхимӕ уыдис бӕхтӕ ӕмӕ хъомтӕ ӕмӕ нӕ Фыды фыд саби хуый сӕ батардта колхозмӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр колхозмӕ базди за фермӕйы, бӕхты фермӕ сарӕзтой Будённы номыл ӕмӕ ай Будённимӕ лымӕн ме бӕццӕн уый загъта, бацу дӕхӕдӕг. Ӕма Сабих ба Будённый хӕццӕ кӕми фембалдӕй? Сабих уыдысты иумӕ 14 азы хӕсты. Фыццаг дунеон хӕсты. Мӕ балымӕн сты. Стӕй уӕд сӕ хӕлардзинад дарддӕр хӕццӕ кодта, Будённый та уыди командовать кодта Северокавкази военный округӕн. Ма уӕд ечи рӕстӕги Хъусати Знаури ба цӕмӕ ниййахстонцӕ? Колхозы куыста, адӕм нӕ куымдтой ӕмӕ бадзырдтой Знауырмӕ ӕмӕ йын загътой, мӕнӕ гӕххӕттӕ сцӕттӕ кодтам, ӕмӕ дзы дӕ къух сывӕрсте радиуйы радзур, адӕмӕн кӕй ӕдзырдтай ӕмӕ амыдтай, уый раст нӕ уыди. Цы ног цардаразын большевиктӕ, Уый хуыздӕр у, ӕмӕ уӕ фос ратӕрут колхозмӕ, уӕхӕдӕг дӕр бацӕут колхозмӕ ӕмӕ уым кусут. Знауыр афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, мӕ фыды Тогой цӕсгом нӕ фӕхудинаг кӕндзӕн мӕ мыггаг, стӕй, дам, мӕ дин, пысылмон дин. 1902 азы ӕрцахстой, Ме бакодтой Бутерина 20 чи у, тӕккӕ дзы ахуырады министради. Йом уыди пъадвалтӕ ӕхсгӕ дӕр цӕуын кодтой ӕмӕ йӕ уым бакодтой. Знауыр науӕй кодта цӕсгом, йӕ дин ӕмӕ дыууын фарӕстӕм азы декабры фехстой. Йом. Знауырбыл ечи лӕгъуз гъуддаг ку рцудӕй, уӕд е бийнонтӕ ба Заманхъули байзадӕнцӕ, еске син ӕнхус кодта. Ратардтой сӕ хӕдзарӕй. Бийнонты ратардтой, адон уынгты рахау-бахау кодтой. Мӕ сӕ ничи уӕндыд бауадзын, ахӕм рӕстӕг уыди, намонд рӕстӕг. Ӕмӕ уыцы цардӕй стыхстысты. Уӕдӕ дарддӕр цӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы уыди сӕ хӕдзары цухъа, хъамайы, уыдон ӕвзистдзаумӕ уыдон ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ уӕдӕ сон искуы сӕ цӕцӕнмӕ хъӕлы байвон хорыл, зӕгъгӕ, ӕмӕ ас сбади, сбадти Беслӕныхъӕуы поезды сбадти цотимӕ, ацыдысты Ермоловкӕйы станцӕйы рахызты Урус-Мартановский район ӕмӕ уым бацыдысты. хъӕумӕ Гехизӕгӕ хуыйны. Ӕмӕ уыцы хъӕуы сыл лӕгмӕ сӕмбӕлд ӕмӕ сын радзырдтой хабар, мӕн дам адон байбиккам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын лӕг афтӕ зӕгъы, дыууӕ голладжы, дам, сын адхъол байвдзынӕ ӕмӕ, дам, ды кӕдмӕ ваг сты. Мӕн уал, дам, рацу мӕ мӕхимӕ цӕрут ӕд бинонтӕ, ӕмӕ, дам, рӕстӕг куы фӕхуыздӕр уа, уӕд, дам, ацӕудзыстут. Ома, етӕ цӕцӕйнӕгтӕ адтӕнцӕ, нӕ? Цӕцӕйнӕгтӕ, о. Ӕма цӕцӕйнӕгтӕ иссӕнцӕ сӕ ервӕзунгӕнгутӕ. Ме уоцы бинонты хсӕн цардысты. Ӕмӕ хистӕрты ӕртӕ ӕмӕ йӕхицӕн нӕ уыдис лӕппу. Ме адон йӕхи хуызӕн фырт скодта, чызг ын ӕрмӕстдӕр иу чызг. Ме семӕ сӕ хъӕдмӕ кодта ӕмӕ суг ласынмӕ, цуаны, афтӕмӕй цардысмӕ рӕстӕг рази бахъомыл сты, уӕд фӕстӕмӕ раздӕхсты Заманхъулмӕ. Хӕст райдыдта, уӕдмӕ бахъомыл сты адон дӕр ӕмӕ хӕст райдыдта ӕмӕ Ахберд уыди Сталинграды хӕсты командир Пушки ӕмӕ бацыди Берлинмӕ. Райдыдтой ахуыр кӕнын, кусын ӕмӕ Ахберд куыста Заманхъул постӕй хицауӕй. Берд куыста уыцы рӕстӕг уыдис районы хицауад бадтысты Хуымӕллӕджы. Иом куыста зав культуры райисполком ӕмӕ Карайкороммӕ фӕкуыста. Захо чи у, адӕмӕй зыдтой Бобкӕйы ӕмӕ фӕкуыста председатель колхозы. Уӕсмӕн чи уый та фӕци ГМИ ӕмӕ уыди инженер шахтӕты куыста. Се ппӕтӕн дӕр разди хорз цот. Адӕмы хсӕн ахуыр чи кодта, чи скодта, мӕ адӕмы хсӕн кадджын чи уыдон. Хъӕбӕр цымыдесаг радзурд ракодтай, Асӕхмӕт. Хуарз Гъуддаг си ей, ӕма сувӕллӕнттӕ чизинтӕ фӕййидтонцӕ, фал уӕддӕр сӕхе иссердтонцӕ царди медӕгӕ. Ӕма ма паддзахадӕн ӕнхус кодтонцӕ, мӕнӕ знаг ку рбацудӕй немуц, гъе уӕддӕр мӕнӕ сӕ майдантӕмӕ кӕсгӕй ӕнгъезуй зӕгъун, хъӕбӕр ке тухтонцӕ, уой. Ӕма идарддӕр тугъди фӕсте дӕр хуарз цард кодтонцӕ, сӕхебӕл хуарз ном ниууагътонцӕ. Ма мӕнӕ зин хабӕрттӕ берӕ бийнонтӕбӕл ӕрцудӕй. Енур мӕхе туххӕй ку дзорон, уӕд ма бабай фидӕнсувӕр Медойти Сосланбег, е адтӕй мулла. Зудта авд ӕвзаги. Ӕма уобӕл дӕр кадӕр цъухтӕ бахаста, удта дини нихмӕ дзурдтонцӕ. Ӕма е дӕр динӕн нӕ загъта, е динбӕл кӕронмӕ лӕудтӕй ӕма фесавдӕй. Ма гьенур куд загътон райдайӕни, ачи рӕстӕг хумӕтӕг на адтӕй. Берӕ хуарз гъуддӕгутӕ си адтӕй, берӕ зин гъуддӕгутӕ си адтӕй. Ӕма и хуарз гъуддӕгутӕ дӕр зонун гъӕуй, и зин гъуддӕгутӕ дӕр зонун гъӕуй, цӕмӕй исони бони фӕстӕмӕ ма цӕуонцӕ. Ӕма дӕ салам берӕ Асхмӕт, ӕгайтима дӕ бийнонти истори еутӕ хуарз зонис, махӕн дӕр ӕй дзорис, ӕма дӕумӕ гӕсгӕ ба ка зонуй, махмӕ ка кӕсуй, уони дӕр бафӕндӕ уодзӕнӕй сӕхе бийнонти гъуддӕгутӕ базонун, ӕма уӕд уотемӕй адӕмӕн сӕ царди бундор уодзӕнӕй федардӕр. Дӕ салам берӕ, Асхмӕт. Бузныг, дзӕбӕх ут. Сумах кастайтӕ мин фарасадӕ ӕртин ӕртиккӕгӕм анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.